Owẹ ni, u na feel ẹgbe mẹ. Eh? U na feel uhunmwu egbe mẹ, Wala. Wala. Wa khama ivie. U ma mu ẹ, odidi ma gbe kọ wẹ. Wa khama ivie. Urua ọa, ra ubẹghe, wa gbe ma mẹ kua. Eh? Ẹ o, vbene uwẹ wa zọ sẹ na, iwinna emwi ọvbehe ma vbe mu uwẹ vbe ẹvbo na. Vbene uwa ya gbinna, vbene uwa ya gie ẹzọ ẹdẹ, a wa gbọ ni emwi ne uwa ru. Kọyọnì! Unu wẹ ni nọ wia ni, yo be va guẹ. Guẹ! A si mọ wu. Kọ ma je. Kọ wẹ ni kẹrẹ vbe na kpokpo ni dele ya kpe ma. Wa mu owẹ gọ. Ẹmwẹ na, ọ ma kan wẹ. Ẹmwẹ na ma kan wẹ. Ọ ma kan wẹ. Wala. I gha gele lo wẹ vbe ẹvbo na. Mẹ ne vbu. I na lo wẹ vbe ẹvbo na. U gha rẹn ẹghẹ ọ ma gbe kan. U gha rẹn ẹghẹ ọ ma gbe kan, Wala. I gha lo wẹ. Wa rẹn. Ghẹ. U mẹ te wẹ emwi rhọkpa yeye. Mẹ. U mẹ emwi ọkpa ne uwa ru. U mẹ winna. Dan na wa ru ẹmwẹ lele ẹvbo khian, ọnii ọkpa sẹ wẹ. Gọ je. Pascal fool! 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 Pascal! Pascal fool! Edian nọ dọ ni, edian. You might want me here. Emwi ne mẹ wa sẹ na vbe do na. Ah? Yena, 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 yena. Na do wo. Ewu. Ewu. Ọ wẹ mẹ tie na. Ẹhẹn. Wa na wa gbọ te ẹre na. Vbene edin wa gbe ga khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Gha wẹ ya. Ẹhẹn. Ya gbe wa miẹn ru. Ẹhẹn. Du wẹ gha gbọ te imẹ, I miẹn miẹn ru. Ẹhẹn. I miẹn miẹn ru. Ẹhẹn. Wẹ ma deghẹ imẹ na. Mọ ye egbe mwẹ. U ma deghẹ, ẹ te osi yọ. Ẹ te osi ye egbe mwẹ na. Wẹ deghẹ. Wẹ miẹn. Ghe. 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 Jọ buffalo ra. Your goat! Your goat! Ena rhirhi a tie wẹ. Ọni mẹ. I ma ọni yẹn. Kaka, I ma ọni yẹn. Yeye. Ọni mẹ. Gọe, emọsọ wẹ na. Ẹ ghe di fifi wẹ. Emọsọ na, ọ gha di fifi wẹ. Hey! Mẹ hala. Ogiọkhian fuẹ. Yeye. Ọkhọ ni ọ koro grabis. Ọ ma kan mwẹ. Ghẹ, ne I khama wẹ, ne I khama wẹ, ẹdẹ nẹ na, I gha gu ẹre fo, I gha gu ẹre fo, a i ghe ọkhọ na nọ mẹ igho ru. Pascal fool! Pascal fool! Pascal fool! Ah, Pascal fool! Pascal fool! Pascal fool! Pascal fool! Pascal fool! Ade! Eh? Ade! Mi Ade? Je! Dede na hin. Ena Eduzọla ne kherhe. Eduzọla ne kherhe. Osa sinmwi ọ. Igbinna Eduzọla ne kherhe, iran wa khama mwẹ, ọ wa bọ mẹ. Wẹ ne ya gbinna Eduzọla ne kherhe. Osa fan. Osa fan. Yakpa. Bọrọ wa kpa vberriọ. Uwẹ zuọ. Wẹ mu ọmọgọ. U gualọ ọmwa ne a gbua. Ọ mwẹ ni hin. Oye, esisi gue. Ekhue de muẹ yeye. I wa ya fẹfẹ rre ẹvbo ebo. Urhi gue, urhi gue, wa gualọ emwa ne wa lele gbinna khian. Ọ ma ye, ne ọ fua ẹku. Esisi gue da. Hey! Jesus Christ! Jesus Christ! Mẹ, esisi gue. Esisi gue. Pascal fool! Pascal fool! Pascal fool! Evbu. Evbu, u vbe ya gbinna khẹ mwẹ nẹ. U vbe ya gbinna khẹ mwẹ nẹ, Evbu. Evbu, wa rhie mẹ lọ ẹvbo ọpa na. U rhie mẹ lọ ẹvbo ọpa na, Evbu. Ao, okpia wẹ khian. Okpia ọ khin nọ gbinna gbinna. Ọmọ okhuo, ọ da mwẹ kpọlọ gbe. Ugbẹn sẹ I gha nọ Osanobua wẹ, mẹ biẹ ọmọ na. Ao, vbe uwẹ a gu rhie egbe ọmọ vbenian na gi mẹ, ẹ? Ọ ke emwa kpala na, ọ ke emwa kpala na. Erhunmwu iran ya uwẹ emwi ra? Erhunmwu iran ya uwẹ emwi ra? Ọni sẹ na, ọni sẹ, ekẹ ni wa la, iran gualọ mwẹ mwẹ, iran gualọ mwẹ mwẹ, ẹghẹ ya ghe iran gualọ mwẹ mwẹ. Ẹ i mẹ na. Ekhue muẹn, ekhue muẹn, ọmọ okpia wẹ khin. U ma i rhurhẹ hin kua vbe uhunmwu ivbi ẹre, u rhurhẹ amẹ kua vbe uhunmwu iran. U rhie mwẹ lẹ vbe ọba na ẹvbo. Ọkhọgbọ ni ẹko rhie uhunmwu mwẹ lẹ yi na. U rhie mwẹ lẹ. Wa miẹn uhunmwu ọkhan ya mu emwi ne u mwamwa. Wa wẹ a mu uhunmwu ẹdae o. Ne u ya gbe. Baba na nian, ne u ya gbe ne u rhurhẹ amẹ kua. U mu uhunmwu ẹdae o. Vbe a kha? U mu uhunmwu ẹdae, I gu ẹmwẹ obọ. Iye la wowo, I ghi gbinna. I ma ho ne u gha ghe orhiọn ẹghẹ ya ghe ya vbe iran na. Iye la wowo. Kede ne na kpa, I dẹ gbe gbinna. I fi werriẹ nẹ. Tutu my heavenly Father, I fi werriẹ nẹ. Vbe uwẹ a i te rhie na ne uwẹ na gbalẹ ibata gbalẹ emwi ya ye egbe na, vbe a rhie? I khian ya miẹn ọse mwẹ, I ma dee. La owa, ẹ ye rhọkpa. Ni la owa? I wẹ ne u la owa. Okay, okay. De ọna vbe ghi wẹ? Ọna rhie ma wẹ I ghi gbinna. Uwẹ ne iran yin vbe na, I ghi gie esu. I ghi gie esu mẹ ghi khin na, I ghi gbinna. To my heavenly Father, I ghi gbinna. Sato! Sato! Lare! Wẹ sẹ, odẹ i vbe ye ẹre. Wẹ sẹ, emwi ya wa ye sẹ. I wa mu sẹ ghe to ẹ. Wẹ vbe wo, wa enjoy. Ẹ, chicks wẹ gha i blow ladian. Wẹ sẹ ọse mwẹ, ko wa rhie ne imẹ ya. Kọ. Like, boss ni hia na like. A vbe rhie sugar ye ọmwa na wẹ, ọ rhie na feel. Wẹ sẹ ọse mwẹ, mẹ ghe rhie ẹvbo ebo ye. Ọ kpe ne a gha khian. Wẹ wa mu sẹ ghe to ẹ. Wẹ vbe mu sẹ, wa nọ rre Nigeria, wa shine. Wa shine gbe. Wẹ sẹ, kọ wa sọmọ yẹn mwẹ. Kọ. Ibata. Ibata na, ọ na vbe hin vbọ ye? E belt nọ. Okay, wa mu ẹre. Wẹ mẹ ke na gbe belt yi. Ẹ ku agba yi a. Ẹ sọ si. Ọ vbe na wẹ. Ọ vbe gue. Wẹ mẹ like uwẹ ka obọ, mẹ wa like uwẹ ka obọ. Ma ye vbe ọse mwẹ ni ye wu ni ma bule ni. Mẹ wa ka obọ wa like uwẹ. Wẹ sẹ ọse mwẹ. A khian vbe kua, emwi ni lo kẹ ya vbe viọ nuẹn. Wẹ sẹ ọse mwẹ, ya vbe gu wẹ do gha kpotọ ke kpa. De ukpọn ne u vbe viọ mẹ gu wẹ vbe ọre. No problem. Wẹ sẹ ọse mwẹ. Kọ. Ẹhẹn, vbe iran i ta vbe iyeke mwẹ kẹrẹ ne iran dee. Vbe iran ta vbe iyeke mwẹ. I ma rẹn rhọkpa o. I na vbe emwi ya vbe tama o. Wẹ iran fi wẹ maybe form igbe, girl na form igbe. A miẹn emwi ne iran ta lele ọmwa, gbọ wẹ te vbe ọkpa, ọ vbe tama mwẹ. Ah, ọse, avbe kene vbe tama mwẹ, ọse ma wẹ, I tama wẹ nian. Ya yẹn ni ti mẹ rhirhi ta, I tama wẹ. Wẹ sure? Ah, ọse mwẹ khin, I tama wẹ nian. Ne ọ to ghe. Ne ọ ma vbe to ghe vbo? Oghọghọ wa ti sile na ne uwẹ. Ọ ya gbe ọga okọ ekenwu. Ọ ye vbe na ekenwu, wẹ ma bẹghe ẹre. Mẹ miẹn egbọ na dẹ, egbe vbe wẹ mẹ. Iye, ovbi akafa na, ọ wa gu mwẹ yọ o. Lare mẹ. Kene ọ sẹ zẹ wẹ vbọ? I rhie enu ẹre ọmwẹ kene a kusẹ. Ọ ma na, wẹ a ghẹ, ẹ mẹ nọ, ekene oghọghọ na sile na ne uwẹ, I gha yo, rhunmwuda wẹ, ma vbe ọre ọ gba ku kotọ rre, ma gba ku viẹ guẹn lẹre. Gọe, e luggage khian ya sile ikpọ a dee. Luggage. A ghẹ na. Lahọ, wa vbe jo vbe viọ. I gha rre ye kpẹti si ukpọn, si ukpọn, si ukpọn, si ukpọn. Wa rẹn ghẹ, ẹ vbe na ti ye da te baba. Ẹ ni ẹ viọ obọ ya viọ, viọ ne uwẹ na. Mẹ a ka viẹ na nẹ. A ghẹ na. Ehe, emwi iran wẹ ọ sunu da wa vbe Jọbo. Gu mwẹ gbọta yọ viẹ. Gu mwẹ gbọta yọ wa viẹ. Ẹ Jọbo. Ọnii ọ ye mwẹ ẹbu fa wo. Ọ na ghe choreography sẹ, ọ ma rẹn wẹ ovbi ọkhan gbe nene emwi mu do. I ghi gele lu ẹre, I ghi gele lu ẹre. Wẹ ma emwi mia siti o. I ghi lu ẹre, I ghi gele lu ẹre. Wẹ nọ, ọ wẹ ne irẹn bọ ne irẹn wẹ ne ghẹ gha gbọdọ vbe duzọ la. I na sẹ wẹ ne I mu ẹre vbe ra, I mu ẹre vbe ra. Esisi gue, ọ wa vbe tua. A ma na vbe gu wẹ guan wẹ wan, wẹ vbe bọ rre vbọ, u wa gbinna lele ya khian. Ọnii sẹ o, I ma like ẹre o. Wẹ. I ma like emwi ne u mwẹ na. Du khian bu mọ de, ọnii rhie ma ne uwa tie mẹ Sisi Gue. Ọ khẹke ne u vbe kere vbọ nian la o. U ma like ne mẹ Sisi Gue. Ọ ma mẹ, I guess name wẹ ni Sisi Gue. Ẹ gha gue o. Ẹ gue, ẹ mẹ ti. Ra ni na do tuẹ vbe owa nọ. De ni na do tuẹ vbe ni. Ẹ o, tota la, ẹ gue. Emwi bun ne I miẹn, ne ọ kakabọ da mwẹ. Wa kpọlọ na, a kilo na nọ. Uwa agbọn ne ọ wa de emwa ni bun. La kpakpa wa gana. Ghe, emwa kpataki a wa gana na. Emwa ne zuọ zuọ unu ye na. Ẹ wo, ne I nọ wẹ ọta ọkpa. Wa mwẹ gba gana wa. Wa mọ ya. Jesus Christ. Kpagbe wa, oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Ah! Mẹ, ẹvbo tobọ ẹre, Pascal fool. Mẹ rororo. Ọ wẹ filakọn gbe. Ọ wẹ filakọn gbe. Wẹ na filakọn gbe mẹ. Ẹ, I gha lo wẹ. I na lo wẹ. Oh, ọtuẹn, ọtuẹn, ọsiẹ. Ọ gha fan, ọ fan. Ẹnu na wẹ ne u ya mu campaign gu mwẹ. Wẹ na filakọn gbe mẹ emwa na. Wa tie. Wa tie. Do ma ẹbọ ni zẹ campaign. Champagne a tie e campaign. Wọn. A gualọ. Ọ na wa ka nọ mwẹ sin na. Ka mu oghọghọ, a ma wẹ, ọse ne iran gba ku kotọ rre, ne iran gba ku viẹ guẹlẹ rre, a ma wẹ ọ mu tuẹ rre. I do tuẹ, I wa mwamwa egbe mwẹ ye emwa rẹn. Emwi bun ne ọ vbe sunu vbe uwu agbọn ne ọ wa de emwa ni bun. Wẹ gha ya aro miẹn nẹ, ọnọna ghi guẹ ta. Adeghẹ u na ya aro miẹn ọẹn, ọnọna ghi guẹ ta. Iye, erriọ emwi ne agbọn ye o. Erriọ agbọn ye, erriọ emwi ne agbọn ye o. Aiwo. Erriọ agbọn ye, aiwo. Ọna o nọkhua, aiwo. Kokokokoko. Sister, wa kpa iwa wẹ. Before ye, I khian ladian. Ọse wẹ na wẹ vbe parlour vba. Ani hin vbọ? Iya, u ma mwẹ ọse ọvbehe, ẹ i vbu nọ. Oh God. Ah, I gha te wa ladian nẹ, ma ọnii miẹn ọmwa rhọkpa, eh? Tama ẹn wẹ I rre owa. Wọn. U rre owa? Ya gualọ emwi tama, khama ẹn wẹ I vbiẹ, ma ọnii miẹn ọmwa rhọkpa, ya khama ẹn wẹ I vbiẹ. Ọ ma, I tama ẹn rhọkpa, ọ kpẹ gbe evba nẹ ọ vbiẹ nẹ, ọ yọ vbe ọkọ tobọ ya rrie owa. Akhian, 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 akhian. mwẹ o, emwi ne ọmọ gbe ọmọ ya rrie evbare, ọnọna mẹ khian tama uwa, ọ ma, wa ghi danmwehọ mwẹ. Sister, sister, do I know why I don't know? Ẹdẹmunẹ. Oghọghọ vbo? Ọre technology. Oghọghọ na wa kpasẹ mwẹ emwa na. Lawo. Nene technology you want? Ẹvbo ebo na, imẹ a ye. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ khian da mwẹ yi. Obọ ọkpa muẹn wẹ ne irẹn ye ẹvbo ebo na. Iye. Owẹn eva ghọghọ mwẹ a? Owẹn eva mwẹ a? Ọmwa ọkpa mwẹ. Ọkpa ni mẹ mwẹ ọ mwẹ na. Ah, ah. Ọsẹ mwẹ. Wẹ emwi ọkhọkhọ. Rhunmwuda, emwi ne egbe ya tọlọ mwẹ, ẹre ya tọlọ. Ẹo, emwa ni rre ẹvbo ebo, wẹ emwi dan ne iran ru, a wẹ emwi dan ne ọ sunu dan. Daji! Any man, na today, don tey. Any man, kọe, ne I khama wẹ. Ọhuẹn ne oghọghọ fi obọ yi, imẹ a fi obọ yọ. I a fi obọ yọ. Ẹ ta ni ma mwẹ, ẹ o mu ya. Mẹ ke bọ ọdọ vba uwẹ a. Na khama mwẹ wẹ ọkhọkhọ. Babe, daji o. Uwẹ ghẹ vbene a ye ẹvbo ebo, erriọ a ye ẹki. Ah, wẹ ne ọ ma sọrọ, a ma vbe tu a ye ẹko. La ọsẹ mwẹ dọe. De nọ ni. Evbu, vbe ọkpa wẹ ba ya de? Kọ ye ebo yan. Je nọ ẹ, nọ ẹ. Evbu, igbe vbe ọkpa wẹ ba ya de? U ghi guan. Wẹ ya vbe ẹvbo ebo yi? Iya ni sẹ o. Ao, lare. Erha rre ẹvbo ebo, a i ju rre ẹvbo ebo. Nọ ẹ. Evbu dọ ne u pu rrie ẹvbo ebo. Iya ni sẹ o, ọ ni sẹ o. Wẹ ne I khama wẹ, passport or no passport. I a ye ẹvbo ebo ni. Di mọ ne wu, ọ ghi suẹn wẹ, a ye ẹvbo ebo, a rhie passport, ọ ma kan mwẹ. Vbe passport, no passport, erriọ wa ya zọ. A i sisi gue. Evbu, a mobọ ọmọ na ju orhiọn ivbi. Ọmọ ne ọ ma ye ẹvbo ebo ẹ ma. You know. Ẹ ye kue, ẹ i kalẹ vbe nọ a. Evbu! Ah! A mobọ ọmọ na ju orhiọn na yi. Je nọ ẹ. Nọ ẹ. U da si nọ miẹn ọmwa fan. Mudia khama mwẹ na. Ẹvbo ebo emu ghi vbe so yi. A te ni te gbe Osanobua. I te vbe gbọ vbe. Baba, lahọ bu vbe rre. Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan. Lahọ, ukpọmọ ọkpa ni wa gu agbọn mwẹ. Ukpọmọ ọkpa ni wa gu agbọn mwẹ. Emwi bun ni ye miẹn. Kọye. Evbu. Ma. Vbọ khin? Iwẹ gualọ khian sin. I ma gu wẹ rre emwa na, I na. Evbu, vbọ vbe khin, vbọ vbe khin, vbọ gualọ rre emwa. Ye, emwi rhọkpa na. Ah, emwi ya ye ẹzọ ta. Ibu eko bu wẹ a dee. Ye, I ho ne I khama wẹ wẹ, I ho ne I rhie eji agho. I ho ne I rhie uwu eji agho. Vbọ vbe eji agho? Eni ọmwa na gbọn ni khian, vbe Johnny kha yi. Eji agho, avbe ọse mwẹ, iran, evba ne iran dia, evba ni ọ wu iran. Eji agho. Wa vbe odọ e? Ye egbe gbọpa na wọ mwẹ nẹ na. Uwẹ ẹdogbo na ya fẹfẹfẹ, evbi ibiẹka ya ni wa rre emwa na. Iran tie mwẹ Sisi Igue, Sisi Igue, Sisi Igue. Egbọn ni wọ mwẹ nẹ, I ma i ho ne iran tie mwẹ Sisi Igue. I ho ne iran re big girl. Ya tota ka vbe ọse mwẹ ne iran ni rre eji agho e. Mẹ ke na vbe ya ru big girl. Ya. Sisi Igue, ọ i wa mobọ hin uwẹ vbene na. De ne nọ i vbe kan wẹ egbe vbe ọ ghi iran tie wẹ Sisi Igue, tie wẹ Sisi. Mẹ tobọ imẹ vbe tie wẹ Sisi Igue. I ma i like ẹre, I ma like ẹre. De ne u ma like vbọ? Ọnii ọsẹ u na wu wa bu avbe ọse wẹ vbe gia ro, ma emwi ne u vbe ya ta. I wẹ ne imẹ ke na vbe khian ọmwa agbọn na, I vbe ya ọmwa agbọn. Wẹ gha do kpa rrie eji agho e, a khian gu mwẹ iran sẹ erhan, gu mwẹ khian erhan. A khian gu mwẹ iran le evbare. Ye, ye. Ao, uyo. Dọmọdẹ, I vbe mu mwẹ ne uwẹ ne ọ gu mwẹ ra wẹ. Ye la wo wo, ya vbe zẹdẹ a rre. Han? Ya zẹdẹ a rre. Evbu. Te vbene uwẹ tama mwẹ na e? Ye la ọ na. Mẹ ma vbe ne ọ gu imẹ khian erhan. Han? Ya zẹdẹ a rre, I do a wu iyobọ ẹre nuẹn. I gia nọ sẹ mwẹ o. Rhunmwuda, ya sẹ eji agho e nẹ, e big girl mẹ khin, ẹghẹ nọ. Sokpan ma wẹ vbene u ta na wẹ wa zẹdẹ a rre, wa zẹdẹ a rre do a miẹn mwẹ. Rhunmwuda, wẹ wẹ ọkpa i gu agbọn mwẹ ni mwẹ, I mwẹ ọvbehe, huan, I ma rẹn agbọn do zẹ bubẹ wẹ ye ọmwa o. Wẹ vbu. Vbe ọ ye ọmwa mu mwẹ vbe, ọ rhunmwuda ọghe odo mu mu ne iran do mu khian. Ta! Ẹ ne u ya lele ore khian. I lele ore. Wẹ wa mu egbe nẹ nian ne uwẹ ya. Ẹ o ya wẹ I ya mu egbe I ya khian. Ewu. Ye tọ ya sa mẹ. A wẹ gha ọkpọn vbe Ẹzẹkẹn vbe ne owiẹ, erọba rẹ Ẹzẹkẹn, na wẹ ne I rhie la owa. A gu mẹ gu wẹ rhie la owa ye, iye ne ogie. Iye ne ogie. Iye ne ogie. Emwi bun ne ọ vbe sunu vbe uwu agbọn ne ọ wa de emwa ni bun. Ẹtiosa! Ẹtiosa rre evba! Ma ye ma ya go khian. Ghe ne ọ khin. La ma ro nu, ọ wa ye ma go khian. Uwa re wa tie vbe ku owa rre. Ni do kiro nọ wa nọ sobọ vbe iba ẹre. Wẹ wa mu blabẹrẹ wẹ na mẹ ne erriọ uwa dẹgbe uwa pink. Ẹ wọ inspector. Dighi inspector, wẹ ti gi mwẹ kiro. Vbe na inspector, I kie ẹre. Dọ. Ẹtiosa, wa ghi vbe sunu? Iwẹ da mu gualọ. Iwẹ gualọ Ituan, ye nọ mwẹ ọta, wa ghe mwẹ bale bale vbene ekpoghi kọbọ. Ituan! Ituan! Irẹn ladian. A deghẹ mwẹ rhunmwuda yẹn o. Ani hiri, vbọ sunu yi? Ah, ah. Ah, wẹ ne wa gu eni mwẹ vberriọ ni, vbọ sunu? Peter! Hey! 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 Ah! Oye! Wẹ na khin. Deno! Wẹ ẹ ma ẹ. Hey! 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 I ke gualọ wẹ, I gualọ wẹ leka, I gualọ wẹ udo, amẹ gbe mwẹ, ovẹn na ka mwẹ, I zẹ zo, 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 I ke do miẹn emwa. Hey! Oh, ha. Emwa, ewu. So wẹ sẹtin ẹdẹ fi werriẹ? Ke primary school wa de vbene u ya mu egbe na, vbene u ya mu egbe. Vbe na khin wẹ si lo ye egbe na? Eh? Vbọ na khin? Ma la kẹ o. Fi werriẹ kevbe nọ khin. Eni a, Emila. DP. Instagram, ọ na wa na. I do tuo wẹ, ni wa na tama mwẹ wẹ, ni tota, ne u wa ga mẹ ne I ya tota, ne u rhie ayọn mẹ, wa ghe mwẹ bale bale vbene ekpoghi kọbọ, wẹ I ma fi werriẹ. Bokhian, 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 bokhian. Eni a yi. Ese. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Koyo. Koyo. Girls. Ọse mwẹ ne ima gba ye primary school na khin. Oh, yeah? Eni ọre Ewu. Okay. Ewu. Ọse mwẹ ne ima gba rre owa na khin. Okay. This is Etiosa. Etiosa. Pleased meeting you. This is Debbie. Debbie! Ọtẹn mwẹ bokhian, I wẹ ne uwẹ siẹn yan mwẹ. Pleased to meet you. I wẹ ne u siẹn yan mwẹ, come. Hey, girls. Ya rrie, ya rrie owa. Hmm? Lare, lare. Wa khian zẹ kpẹ o. Viọ mẹ ti wa yi. Instagram. Mẹ na hu emwi ne ọ ye nẹ. Ẹwẹrẹ, gia mu Instagram comment ya rre. Final comment. Osanobua. Hey! Ina ji ru mẹ, a na si a de. Jesu nọ ba. Ewu. U ghẹ silo egbe nẹ. Ọkpọn yọ vbọ rrọọ. Egbe wẹ mu nẹ vbo? Ẹhẹn. Osanobua mwẹ ewu. So, ya wa gu ẹgun ẹmwẹ iran fẹ ne ima wẹ kẹdẹ rria dẹ, ọ la wẹ ẹghọ na, ọ ti lobọ nọkpa fua. Ha? U mu egbe party, u kun e colour riot, u kun ye egbe. Ewu, ghẹ rhie 5 minutes nuẹn. Ne u ya fi nonsense ne u silo egbe na, ne u ya fi ẹvbo rriẹ. Ah, ah. Vbe ẹvbo rriọ, ikpa sua ye na. La, la, si mẹ, ọ wa rrie party. Ẹ na ye egbe, ẹ na mu egbe vbe iran na, igho ẹre, I like wẹ, vbene I na like wẹ, avbe ukpọn na i ghi jọe, u tute kpeti, ẹ ke ya viọ ukpọn na ladian. Gọe, yo, e nọ sẹ na wa settle down, mu egbe vbe iran na, ọ re wẹ, Ọse mwẹ kankankan, okay, kakabọ wa like wẹ. Iyo wẹ ma gha sẹ evba ni, iran bẹghe mwẹ, iran wẹ, collect babes, don show, collect babes. Ọ wa rre na, ọ ya mwẹ kakabọ gbe ẹkun sotọ, gbe egbe na. Ewu, gẹ, I vbe ghẹ nu baba na. Because e ka gbọkhọ mwẹ vbe ba ẹre. Edebi vbe Tiosa, iran disturb mwẹ wẹ ni do tie wẹ ladian ni ma kpa. Vbe na khuẹ nonsense na, wẹ gu jo, dio wa ya, uhunmwu. Because I vbe ghẹ nian waste nuẹn. Ọrọre nẹ. I rre bank te wa gualọ sisi ahun si. I gualọ lobọ bank, ne I khian visit yi. Uwẹ gualọ rre bank ne u visit yi. Ewu, emwi gu efua dẹdẹmwẹdẹ. Wẹ ma ye party vbe uwu papa bọbọ ni. Iran isi lize, iran isi le, isi lo ni ma. Atita ma isi lo yu wẹ, ma isi le yu wẹ, ma viọ a die owa. Ọ sẹ na wẹ, I ma ho nẹ, na miẹn wẹ izẹ ma sẹ wọ obọ. Ọ sẹ, do gualọ lọ baba ghi rhie mẹ, ne I visit yọ. Wẹ gu yo, wa ko dio wa ya. Uhunmwu ya. Oh God. Jesus Christ. Ah. Ni kẹ jọ. We no do good. Shebi you be fine girl, oh, fine girl, come follow me go. If you no be fine girl, oh, fine girl, no bother to go. If you no fine, no come my party. If you wowo, no come my party. 'Cause wowo girls no dey make boys soji, so wowo girls dem wear dem dirty. If you are the guy, no come my party. Wowo girls no dey make boys happy. If you know you fine, activate your beauty. Wanna say something for your body. Shebi you be fine girl, oh, fine girl, come follow me go. If you no be fine girl, oh, fine girl, no bother to go. If you no fine, no come my party. If you wowo, no come my party. 'Cause wowo girls no dey make boys soji, so wowo girls dem wear dem dirty. If you are the guy, no come my party. Wowo girls no dey make boys happy. If you know you fine, activate your beauty. Wanna say something to your body. David, o de ko vbe yi. Ọmọ lẹlẹ bẹ, mẹ lẹlẹ bẹ. Ọmọ lẹlẹ, lẹlẹ bẹ. Ewu ọna yi. La wa fi, wa fi, wa fi. Etiosa la, Muhammed gun ẹja, gun ẹja kọ ẹ. Baba mi ame. Kí ká máa wẹ̀ fọ́nú ẹ̀kọ́ wọn. Wọ́n á nínú gbọ̀gbọ̀gbọ̀gbọ̀gbọ̀. Wọ́n mi wọ̀rà, wọ̀rà. Wọ́n mi wọ̀rà. Da wa miẹn ne uwẹ wọn na sọn. Wẹ ghi zẹ u mu nẹ, wẹ ghi zẹ gbe, gbe, gbe. Wẹ na, wẹ, eku na vbe Shakira, keke vbe Beyonce ma gbe, te uwẹ gbe ya nodẹ. Wẹ ghi zẹ gbe, ọ gha mu mwẹ, imẹ gha nọ wẹ, ọ ye vbe bọ ọ ghi zẹ wu na, la wa rhie orhu ẹmwẹ ni rhie fua ẹre. yọ. Iyo. Agbọn na ta ẹmwata. Obito ne ima yo na sọn ni hẹ. Ọtiti gbe, ọwọ gbe. Iye, ikuni. Obito is club. Ego, I ma ghi rre uwa tie vbe dia. Wọ ba vbe odọ ni, Obito ma tie ẹre. Ikuni ọga nọ. I khama wẹ na, I na wẹ te I khian gbe zanzan vbe emwa ni. I na wẹ ne I ya surprise wẹ. I surprise wẹ. U ma ghi ku vberriọ. Ayọn ni ne wọn nodẹ. Hey! Ọga nọ. Vbe a tie ẹre, Red Dagger ra Red Laba? Red Dagger. It's called Red Label. Red Label. Gunmwẹ, gunmwẹ, gunmwẹ ya. Red Label. Red Label. Anu wẹ ni ẹtẹn mu. Red Label. Red Label. Ebun wẹ ta ẹ. Ọga yọn ni khin. Ọga, hey, ọ wa gbe mwẹ fi I don't want. Iye, iye, wẹ vbene wa gu wẹ guan na ẹ. Uhunmwu, ọ kua kpiti. Ọ ye na miẹn te a mu eka ya be ya yọ mwẹ uhunmwu. Iye, wẹ miẹn ọẹn. Ọ ye na miẹn ya du mwẹ ma uhunmwu mwẹ. Gbọe, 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 gbọe. Ẹ worry, ẹ worry, iran go va nọ. Ọmwa wan ayọn ne ọ gun gbe. Erriọ o. Ẹ ghi ya lẹga wẹ, wẹ a rrie wẹ ye otọ na miẹn ghẹ uvun wa rrie owẹ yi. Okay. But don't worry, before okay, we must be awful. So, hand over wẹ mẹ na? Ha, wẹ vbe hand over. Wẹ gua pronounce me. Hang over. Hang over. Hang. Hang. Over. Hang over. Ọ ma, ya ladian, ovbi mwẹ so ne I yo ni rhulẹ miẹn. Wa wẹ fo ne wa ọzẹkpẹbọn ya khuẹ. So that make una freshen up, eh? Kọ. Ọ ma, la wowo, u rere rre. Ẹ wẹ khian kẹ wẹ. So that they are over na ma phone make na. Debbie. Debbie. U wa rhie phone mẹ sisi, ọ wa ya kpa. U wa rhie wa piẹn phone, piẹn phone, piẹn phone. Ọ gbogbo lẹga. Ọ ma ghe ke na je. A mẹ zẹ iran sẹ egbe. Uwẹ wẹ mi, ọ vbe wa mu BlackBerry na, wa gbọnọ sọn wa wẹ gbọnọ, wa ping, wa lost. Why? Na gẹ kpa sẹ ke na rhie nẹ. Igbọvo wa ye mwẹ re. Rhunmwuda, ọna iPhone kẹkan. This is BlackBerry Bold 5. Ya kpa. Oh, Alawi! Wa wọkọ, wa wọkọ. U ma gu wẹ. Okay. Bros, you able come. Wọ́n ní orí yàtọ̀. Ughe, igho kene ya dọe. Uwẹ ni igho ne ya de Brazilian hair na. Iye ẹguọ ma ku iye hie. Ẹo, ọ rhirhi wẹ wa gbisẹ vberriọ. A na miẹn wẹ ebo nọ ma mẹ te ladian unu wẹ. Eh? Ẹdẹ ne uwa ye colour riot. Ebo ne ọ ma ladian. Ẹdẹ ne uwa vbe ye ukpọn ne ọ vbe ma, ne ọ ma ye vbe ladian. Te ne uwẹ ye vbọ yi? Lahọ, ne imẹ gu mwẹ kpa. Uda, ọ vbe rre. Ghe GSM. Hey! Wọn na gu ye obọ kan BlackBerry mẹ. Ẹ, ne I khama wẹ, ọna ẹ BlackBerry kẹkan. BlackBerry Bold 5. Ẹ na khin. Iye ẹguọ ọmwa rhọkpa rhọkpa ku yeye. Ẹo. Diguẹ ne uwẹ kere. Hi. U ma rẹn gue ne I kere kẹdẹrriọ dee? Ẹo, I ma rẹn, gu mwẹ guan, tama mwẹ. Hi. Ma ya wa ne owa na kẹdẹrriọ dee, u ma rẹn gue ne I kere. I wẹ I ma rẹn ne u tama mwẹ. Hi. Ne I khama wẹ, erha mwẹ, isi ọ kere isi. Isi. Iye mẹ nọkhua. Ọ na ke ẹvbo bẹli rre, ẹvbo bẹli. Iye mwẹ kevbe imẹ, ọpa ma wa ye tele tele wa dee, tele tele, ọpa ma wa ye. Do fi banbanna ne a vbe na guan na, iye mẹ wa ye rre ọpa. I ma rẹn gu ma rẹn. I ma rẹn, eban mẹ wa do understand. Rhunmwuda, ọpa ni, emwa ne u na miẹn uyinmwẹ ne ọ gbe uwẹn na ya fẹfẹfẹ ne u viọ khian. Rhunmwuda, ni kisi rre, ẹ o, iran zuọ vbenian na nian, eh? Ne ikhuo mu. Nonsense. La ọ rhie mẹ na. Ma zuọ vbe ọpa o. Ma zuọ vbe ọpa. Ọ ma, isi. Ọmọ mose. Where, where, where? Bye. See you another day. Ebo yẹn zẹ ba. Bye. Uwẹ gbe yẹn wa ta yi. Wa ta yi, wẹ gbọdọ ma sẹ. Irú wẹ wa kun. So, ebo ọkpa ẹvbo te gba mu nuẹn. Wẹ ne a hun ebo rhia ne uwẹ zẹ ban. Sẹ, see you another day. Ẹri wa zẹ, ẹri wa zẹ, zẹ, ebo. Dọmọ ne uwẹ rẹn zẹ gbe ebo ni vbe owa na. See you another day is see you another day. Vbene a ghi rhie tie ẹre, ọ ma kan mwẹ. Boy, ne I taba, e Brazilian hair. Te nọ vbe Brazilian hair? Brazilian hair, biggest girls vbe town, I fix. Wẹ avbe girls ni gele emwi ne ọ sunu vbe town na, ne irẹn what's up, Brazilian hair iran fix. It's very expensive. Ọ wa kakabọ ghan. E Brazilian hair wa tie. Expensive. Expensive. Ah, expensive. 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 Ẹhẹn, ebun wẹ ta, it's very expensive and wa ghan kakabọ. So, again, we are fit say Brazilian hair, we are mu yu. Yeah, they was one of the biggest in town. Ẹ te dọbi bi. Emwi bun ne I ye miẹn, ne ọ kakabọ da mwẹ. Emwi bun ne ọ vbe sunu gbe uwa agbọn ne ọ wa de emwa ni bun. Wẹ gha ya aro miẹn nẹ, ọnọna ghi guẹ. Mẹ lele uwa mobọ na vbe street. Ivbi rhọkpa rre ẹkpo. Hai! Ẹta Italy. Ẹghẹ mẹ na rre Italy. Jọgbe va gu nuẹn. Mẹ je mẹ gu guan. Who me now? Na me dey here o, Italy. Like Benghazi wẹ ya khin Italy. Na Libya you go na. Who go Libya? Me. I mean, na Libya me go. Na Libya you go na. No be Benghazi you go. Me. Like, eno lọ uwẹ izanu na wa ye monkey jacket na. Uwẹ gie ovẹn na na. U viẹ uwẹ nẹ, you go fọ afọ ya suo ni san. Ọni Italia. My brother, I love ebo ni khin. Osas Italy yo, wẹ ma gu ebo na guan. Oh, wẹ take it easy. Wẹ wọ kpa yẹn kin wẹ yo. Em never sit down. If not because of God and because of you, if to say na Italy this thing happen, e mafia e ma na gbua. God go punish. Come on, e mafia e ma na gbua. If to say na Italy we dey, you go fit try to be well. Who be you? Me wey inside, I no blame you. E mafia we na dey man. In Nigeria, same problem. In Nigeria, same problem. If to say mafia dey here. Wẹ miẹn euro vbe If I fall you, na police. Wẹ miẹn euro vbe wẹ dẹ. Forget it. Forget about that. Wẹ la ya the motor nẹ, mẹ vbe travel. Wẹ yo a. You don enter Ajagbe line. Honestly, you no dey here when the thing dey happen. Abeg, una dey go. Wọ kpa yẹn kin wẹ yo na. Okay, forget. Wọ kpa yẹn kin yo, my brother. Gakpa, gakpa. Wẹ ma ke yo. Una go dey worship me. Me, the last travel I will travel. Abeg, move. Forget. Ẹ ne gha tama. If no be small thing, emwi kherhe ọ kẹ na ni la wa. From Libya to Italy. Abeg, ukpa nọ Italy nẹ. Okọ na wa va. Ẹ ya na wa suẹn awulo. You know me now. Where you know me for Asta? Ẹ na wa dive Atlantic Ocean mẹ ta na. Ẹ na wa suẹn akhuẹ. Ikpa, ikpa, ikpa. You know as I dey baff now. Yeah, deep man. Yeah, you like that. Ẹ na wa suẹn akhuẹ. Ẹ na suẹn akhuẹ. You know Jimmy boy. Atlantic Ocean mẹ kha na. Ẹ o mi da. Uwa Atlantic Ocean. Ẹ wẹ na akhuẹ na. Ẹ sẹ Atlantic Ocean mẹ ta na. Eke nọ ikẹ na sẹ Italy. Ọ ye vbe ke e bypass vbe Sapele Road. Ya so luku. Mẹ a deep man na. I ya rhie ladian Ring Road. I ya deep man. I ya rhie ladian Seno Market. Gẹ, small time, shark just come. Okeke say boundary. Shark na wa. I think wa tell we va. I know what deep. Ah! Jimmy Slack. I handle the shark. I know what you name. I know what pam. I know what sulu a. E shark. E shark ẹ wa de, ẹ wa deep wẹ, ẹ wa high, ẹ wa lẹ. But Osanobua ghi punish mwẹ. Ebo ne patrol wẹ zẹ, ẹ police zẹ ya na rre. Ẹ na wa lele mwẹ la, wẹ ebo vbe khuẹ kẹrẹkẹrẹ mẹ. Ebo na wa handle mẹ, mẹ ghe na repatriate mwẹ nọ. Ẹ mẹ na wa suẹn egbina. I follow the whole ground, about 10 police na dey handle me. I follow the whole ground, whole ground, whole ground. Ẹghẹ mẹ a suẹn ẹdin nọkpa kọn ifa na kpama. Iye. Na there they come take something shock me. And I dey inside water. You know every. Ewo, te uwẹ gua sunu vberriọ. Ẹ te uwẹ wa deba the last Olympics. Iran ni swim ni. Ọ wa do ba swimming group na. Wẹ a mu gold na. Na gold I dey find. No be naira, if na naira or gold I dey find for dey Nigeria na. Na euro I dey find, my brother. You no know. Ọmọ àwọn epa. Mẹ vbe customer wẹ shop, mẹ a ghe a miẹn to. Okay. A meet we later na. Ọmọ. But you believe wetin I tell you, sha? Aba, yeah, the swimmer. Yeah. Owepa. You do me, oga. You know that. I believe you. I ebo me ni we I. Okay. Hello. Tony Escobar. Èmi ayé ẹ. Okay. Inu ima nọ. My ha. Get the worry. I will do just that. Oh man. Eh, I worry now. All right. Our usual place, right? Ima can fail you, dear. Trust me now. Debbie, of course. All right. Bye bye. Hey, baby! Woo! Everything just so. Wẹ ne wa ye almost 1 hour wa ya rest. Ye vbe na miẹn wẹ, wẹ again, I ma trust you well. I don't trust you at all. Ọni rhie ma wẹ te uwẹ wa monitor mwẹ. Ah, for sure now. All right. Ejire. Tony Escobar, ọ wa kọ wa. Ọ kha ẹ gist vbe hẹ. Ọ wẹ show rọ. Hey, babe! Ọ wẹ yẹn ni the three girls. Maria, always some politicians here now go stay in here. Ọ wẹ ni ma fe. Ma ti fe na. Eh, ni kama. Igho wa re. Look at what we call three girls. Bana mi wani ba gbe ni. Eh, and the baby now travel. Travel no dey. Money, money, me so here now. I don't want to miss this trip at all. Babe. Ẹ wẹ, ẹ de tama mwẹ ye. Ẹ tama mwẹ wẹ, again ni o. Iwe no way. La, again na. I'm not normally clean. Eh, baby, ni a clean up. Iwi kue. No, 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 no. No, iwi kue. No. Hey, boy, ni khama wẹ. Ja nẹ mwẹ vbe ọkpa. U na surpass Akpọnba. U na ya nẹ mwẹ nẹ ewu. Hey, hey. E baby ke baby nọ ghi wẹ lost nẹ vbe ọkpa. Iran ya rẹn mwẹ ewu. Ẹ o, wẹ wẹ ghe, iran ke do wọn sixty gue nọ ma. Wẹ mẹ ni levels ni, agbẹ. E levels mẹ. Can you imagine? Ọ be here o. Eh. God. Unu ẹko si khama. Ọ wẹ 4 o'clock. Ewu. Wa wẹ mu egbe by 4 o'clock, ni ma khian so that next school, Tony Escobar no brief wẹ mu aro. Tony Escobar. Tony Escobar. Ọ ni footballer ni agbo, ni ẹ sisi agbo vbe Mexico. Mẹ wẹ tọn. Ẹ mẹ o. Wọ́n mẹ dọ yi. Ẹ yi ni nọ wa mẹ yọ. Ẹ mẹ o. Babe, I ka gha ma wẹ ban. I na wẹ ẹrẹrẹ, ọ wa empty. La, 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 la. Ikhọ o. Ọ ni khama wẹ. Ah, iran khama wẹ ghe Tony Escobar, iran gbe wa vbe Mexico. Can you imagine? E 4 o'clock ya sẹ mu egbe. Tony Escobar, iran gbe wa vbe Mexico. Ma ka wẹ, ma ka wẹ. Imi awa, i awa zeke yu wẹ kpo. Ya zeke yu kpo zẹ ko e. Ẹ zẹ imi. Wa gie. Ẹ wẹ, wẹ. Ẹ ne ke nọ rie. Ẹ wẹ, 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 ẹ ne ke nọ rie. No, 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 no. I na kuku ye otọ. I na kuku ye otọ. Eh, eh. Aja, aja. Aja, aja. Aja, aja. Aja, aja. Ọlọpàá de machine mẹ o. De machine. shade mẹ, I ghi zẹ gbe, gbe, gbe. Ebu. I wa lọghọ okpia ni, okpia ni, ọ na miẹn. Wẹ ya wẹ miẹn diguẹ evba. Ọ na miẹn, ọ na miẹn. Imẹ kevbe ne su, ọ wa gba tẹsa wẹ, ọ gbe imẹ, hey, ọmọ ne ọ gha tọ. Atọ mẹ khin na, I ghi zẹ gbe vbe ọpa iran na te vbe sisi gue. What's wrong? What's you again? She's always, every time you have a story. Wa gie. Ọ i ye uwẹ gie. Ghẹ, I wẹ ne I do tama wẹ, eto ne Escobar da wa call na, ọ wẹ iwinna ke iwinna fẹfẹ ne imẹ gu ima mwẹ, e business fo. Ọ wa fo, rhunmwuda ọzuọ ne ọ ma ma na. Ọ ma sẹ vberriọ ni, ẹ i mwẹ kherhe ne ọ sunu ni. Ọ ma sẹ vberriọ. Ẹvbo bẹlẹ, ẹvbo bẹlẹ, so vbiẹ a? Jesus Christ, u vbiẹ a? Eke gbe a gia wẹ tie business. Uwẹ, ẹ o, mẹ, ẹ wẹ tie gbe a gia. Mẹ ni die bi, ẹ wẹ tie gbe a gia. Ẹ o, ya wa gbe na wa na. Ẹ lọ mi ju egbe a gia. Ẹ lọ mi ju egbe a gia. Ẹ lọ mi ju egbe a gia. Pascal! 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 Tó mú mẹ kiri àwọn ẹrú. Ẹ yìí jẹ́ sí. Ẹ máa bu owó ìgbà gbẹ wà. Bẹ́ẹ̀ náà kọ́ ẹ̀ wọ́n náà wọ́n ní kí. Wọ́n bá gbin náà lẹ́nà ẹ̀ náà náà. Ẹ débi là mí àwọn. Please na babe, make you arrange na babe. Ẹ ìgbà tẹ́ dùn mí láti. Ọmọ mẹ kiri ẹ, yẹn náà mi go. Ìmẹ̀ ẹ subscribe, bla, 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 subscribe. Nothing, nothing. Yẹn ẹ subscribe, ìmẹ̀ ẹ subscribe. Yẹn náà mi ti ní fẹ́ mi, ẹ subscribe, bla, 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 bla. Itun aluda wẹ nọ o. Itun ukpọlọ gbe o. Ọmọ yóò pa. Àwọn ètò ọ̀sẹ̀ ọ̀rẹ́ mi jẹ́ big bottle. Ọmọ mi ló pa. Wọ́n ló pa ìwọ́n lọ́rẹ̀. Wẹ a miẹn avbe chicks ni, eh? Wẹ a miẹn avbe baby, vbene ya wẹ gbe. Okay, kakabọ da mwẹ ya kue ne wa kpa wa rre. Ai, ọ da mwẹ gbe, wẹ avbe party ni. I may not stop you, ah. Gunnuẹn, ne ọ gu guan. Wẹ ke na, wẹ vbe na ye party ẹ. Vbe ma ne big boys na ye party, wẹ ye party. Ne a ya kha wu yo bito na sọn, a ta u ye party. Ah, guọghọ, avbe ẹsọn ami wa. Just stop it. Aye gbuẹ ta mwẹ. Stop. Azuọ ji na vbọ sunu. Kai! Oghi ya ru ima wan. Kai! Kpẹ wan nẹ, gẹ na ivuẹ gbotọ. Uwa zua. Ọkhọ ne baby na do bu aye vbe igie, wa ne ọ gha ye four flat. Ta kalọ, I kalọ evulẹ mu. Egunnu ẹ! Na vbene girl ni je. Ẹghẹ nọ na ye, e girl ni mẹ gu guan nodẹ, ọ ma kue, ọ na tua sẹ yi ma o. Usua. Mẹ gu e girl guan tua sẹ yan mẹ, wẹ ya kalọ, wẹ ya kalọ nian. Ya gu ẹ guan. Ya gu ẹ guan. Ya gu ẹ guan. Babe, oh baby biba. Jare, jare. What's up? Oh baby. Me go win now. Baby biba. Lao, lao, ya tie wẹ. Oh baby biba. Come, my dear. Hey, we are on. My dear, excuse me. Egbe bọlọzọ na mi toto. A oni ya ghe, ọ ya oni ya ghe kẹngua. A ghe kẹngua zọ ka yeye. U ye vbe sweet ni biẹ ka ghe yu unu ya. Ẹmiẹn miẹn. U ye vbe wọn, a ghe wọn yu unu tua sẹ fua. Wẹ, ọnii ọ ya mwẹ tie wẹ na. Ovẹn na, ovẹn na bun gbe, wẹ ma ni da ke Malaysia rre na, mẹ, ọnii ma toto mu obọ akpẹgbe wu ovẹn. Iye mwẹ, efa sọ si ye. E daddy mwẹ, that is my dude. Ehẹn, te a ke London rre. Mẹ tobọ imẹ, imẹ ye Malaysia vbe na ye ugbo. Iye kẹghẹkẹghẹ, asọn o, avan o, owiẹ o, imẹ ye Malaysia vbe na yo. I wa ru ẹmwẹ wẹ. Yo ni mẹ wẹ gba rọ. Ọkhọ ọ yu orhu ni, wa lọ ọvbokhan nẹ ẹdẹrriọ rre. Ọ wẹ, ọ wẹ iyegbe mẹ wẹ gba khin. Ẹ o, u wa ghe mwẹ kun uhunmwu do so wẹ, u na wẹ class wẹ khin. Ghẹ, ne I tama ruẹ, e human hair ne ọ rre ọmwa unu na, wẹ a ẹtin dọ ẹre. Wẹ a ẹtin zẹ igho na ya fix ẹre ra. E BlackBerry. Wa ẹtin dede battery. Ifọsi yẹ. I nọ wẹ. Wa lọrọ ya rrie. Baby. Oh, baby, baby. Oliver. Ẹ come guy na, ẹ blame. E guy na. Oh. Oh, my dude, man. My guy. Hey. You get, uwẹ gu wẹ na. Again, you wa gbọn. Mi wa mi again na wa cheap, wa kiss wẹ. To a salọ avbe ikpa ba. Again, ni kiss wẹ. Ọ tie ẹbọ rre, ọ tie ẹbọ ni ju ẹ. Iye te, iye rua wẹ na ya de zẹbulu kele. Ege ni mẹ gu guan do kue ni wẹ vbe ẹvbo na. Get out! Get out! Get na imi ẹ, na khian kiss ọmọ bọ ya rua ma. Nonsense. Ewo wo wẹ vbe na gue vie wẹ yi bata. Wa gbe vbe ẹsẹ yọ yi. Ya kha ma, iba gba. Ọmọ gba nene. Wo, ma fẹfẹ, o khan ja mẹ yi. Uwa mẹ ma wa ja mẹ yọ, ma inu ja mẹ, wa vbe ja mẹ yọ. Ọzuọ, gẹgẹ arewa. Arewa, mẹ de, arewa, awa bu wa. Mẹ de, ni mẹ de gbe, ni de gbe mi wa, wa, wa mẹ. Mẹ de, mẹ de, aja mẹ, mẹ na wa. Wa, wa, kpọn. Wa, wa, kpẹrẹ, kpẹrẹ, kpẹrẹ. Kọda o. Digbe wa. Digbe wa. Wa. Kọda. U miẹn emwi ne ọ de kan wẹ na? Ọna AK-47. Ije, ije. Wa wa wẹ ni ra, I wọrọ wẹ biọ. Ẹ wa fẹtẹ vẹ. Ọga nọ. Brother, kolo, wa gbe mu a. Iyo ma ẹ na, I da do ẹ. Okay, wa fiẹ, wa fiẹ, wa fiẹ. Wa fiẹ. Wa wa guan ni ra. Shut up! Ete 250,000. Debbie. Debbie o, Debbie, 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 wa ru, wa ru. Iyo, ebla bẹri bẹri o. Iye, iye. Ẹwẹ ya fefe tie ebla bẹri. Baby mwẹ nọ, baby. Ewa. Ewa. Adeghẹ u na ya ru yọẹn, ọyọn na ghi guẹ ta.